mungga sa hkrum lu ai. Langai Sanbalat a daw kaba 16 daw kaji 7 hta mu lu na rai. Masha gaw ahpraw asam sha yu chye ma ai. Yehova chyawm gaw myit masin hte yu ai, ngu nna sa lu nsam rai la hpe tsun wu ai. Dai ni mungga hta anhte a myit masin san seng yang gaw, Karai Kasang anhte hpe lata la na nga ai, ngu hpe shawng nnan gaw langai hpring nga tsun wu ai. Gaw lahkawng hta, Dawi hte Goliat a, David hte Goliat. Dai wa hpa hpung lu ta nga yang, dai aten laman hta hpa rai ta, Hpilisti masha ni hte Israela ni majan gasat ai aten rai nga ai. Majan gasat nna dan ai wa gaw, shara lu na, masha hpe mayam shatai nga ai, dai aten laman. Ndai Samuela daw kaba 17 kaw na lu na, Sukor, Azekah, dai myu lahkawng madan, Epidemi ngu ai hparaw dai shara, Hpilisti ni gaw ap jung nna Israela ni hpe singhkaw ai. Israela hpyen ni gaw maga hkawm ni de, kaga maga hte gaw Hpilisti hpyen ni ap jung nna nga wa ai. Dai gaw marawn ai, singhkaw ai ngu na ai. Hpilisti masha ni hpa baw tsun a ta? Nanhte anhte hte dang yang gaw, nanhte a mayam anhte tai na. Anhte nanhte hte dang yang gaw, nanhte anhte a mayam tai na, dai ngu hkum na. Dai hku na, Hpilisti masha ni marawn ai tsun ai. Asan na matu shanhte 40 ya ram hku na tsun ai. Dai gaw, Hpilisti masha gaw, ndai chyum laika hta rawng ai, tawng kru galu ai lahkam ni, tawng kru hte lahkam ni rai, dai gaw, pe hku dat ai hte jahku ram galu, shi lang ai nbyi gaw, hkri joi kru ram nga ai, dai gaw, sum nga mi kaba ai ngu hpe mu ai. Jahpawt shana, jahpawt shana, Israela masha ni hpe sak hkawm dan ai. Israela amyu ni a hpa rai ta, shi hpe mu jang hkrit jawng wa ai, kadai mung n lu gasat ai, dai hku byin ai. Dai aten laman hta, Yese gaw hpa baw tsun a ta? Dawi gaw sagu rai nga ma, Dawi hpe tsun ai. Dawi, ya na nhku ni hpyan gasat tawn wa ai, shawng majan majan pa ai re ai. Naw hkrung nga gun, si sai gun, naw sa yu u. Dawi gaw shi n-gu ni, n-gu ni hta lam na, nga chyu, shakye tawng 10 ram rai na, Dawi a kabu marai masum gaw, dai shaloi Shawlu a hpyen ma galaw na, shanhte amyu amyu gasat lu ai. Dai Hpilisti ni dai gasat na shara de Dawi mung grai hkawm sa wa ai. Du ai shaloi kabu ni grai pawt ai, hpa majaw nang hkan sa wa ai. Dai ni nang, ndai majan ma dai nang hkan sa wa ai. Dawi tsun ai, ngai majan ma dai du wa gaw, nye hku ni rawt nga gun, si sai gun, ngu ai nye wa hpe bai wa tsun dan ra ai. Dai ni majan ma e, ngai san joi ai. Dai shaloi sa gaw ma pyi, anhte n dang jang gaw, shanhte a myu n tai sai. Shanhte anhte hpe dang na hte myu byin ai sai. Dai sa gaw hpe, Dawi gaw na mat ai. Na mat ai, shaloi gaw shi gaw, wa ta. Hkawhkam hpang de bai wa na, Shawlu hpe tsun ai. Hkawhkam wa e, dai ni ngai gasat na. Dawi shi a lam hpe tsun dan ai, ngai sagu ni hpe rim ai shaloi, hkanghkyi ni hpe ngai sat kau ai, tsang ni hpe ngai dang ai, sagu kasha ni hpe kawang mayam ni n-gu kaw na ngai kashun nga ai. Dai ni, ndai Goliat hpe sat na, nga tsun ai shaloi, Shawlu mung hkang jaw ai, rai sa, dai gaw nang sat lu. Dai hku ahkaw ahkang jaw dat let, a wok di ai da, Shawlu gaw shi a hpyen hpring hpe dagraw ya ai. Dawi gaw hkawhkam a hpring hpe, hpyen hpring hpe dagraw yu sai. Hpring re ai, ni ai, tang, hkawm yu shaloi kadang wa, hpri rim tang ai, nga ai, dang zawn a palawng, n nang hpun, dang hkawhkam hpe hkam hpyi ai, ngai ndai palawng, n rau ra na. Dawi hpa baw lajang na nga, nga shi ga, daw 21 hpyi jang nga ai. Dai ngut jang, shi a nhpye ntsa e sagu rai nna sai la na, langai. Nang hkashi kaw na lungding manga shi bai ai. Dai ndai Law Sarai ngu na e, sumpan hte kayawm nna, gali hpa baw an ai bai ai shi dai lang ai. Dai lajang na, hpyan gasat ai hte sa ai. Dawi gaw Gawliat hte hkrum ai. Shaloi Gawliat hpa baw tsun na ta? Nang daw hkrawng hte hpa majaw sa wa ai. Dai ni ngai gaw gwi re i? Ya nang hte san nna, ntsa malen u ni hpe u shat jaw kau na. Dawi dai shaloi tsun ai hka hpa baw rai ta, nga gaw, bai hpan ai nga, ya ngai sa wa gaw, Karai Kasang a mying nsang hta ngai sa wa re. I come in the name of Jesus, Jesus, in the name of God. Karai Kasang a mying hte ngai sa wa ai. Shi rau Karai Kasang rai ai lam hpe shi kaw na sakse malu na ai. Dawi bai tsun ai hpa rai ta? Ya nang hpe sak kau nna, na a baw hpe madu chyi kaw na la ma ai. Nang hpe mung ntsa malen u ni u shat shatai wa na. Dai rai, Dawi gaw madu kraw tsun ai ga, Samuela laika daw kaba 17 daw kaji 46 ram na, Israela amyu hta Karai Kasang nga ai gaw mungkan ga ting chye lu mu ga, chye lu mu ga nga ai. Dai ni ngai gasat ai hta, dai ni Israela ni sha nga, Israela amyu ni hta Karai Kasang nga ai hpe mungkan ting chye lu ga, shi tsun. Dai ni shi gasat ai shi a makam ma hpe mu na ai. Kaja nan shi gasat wa shaloi, hpa rai ta? Gali ma hte shi nu gaw shi yan dat ai shaloi, Gawliat a htan gaw hkra ai, htan gaw ma nna dai nnu gaw baw kau shang mat ai. Baw kau shang nna, dai Gawliat gaw galau mat ai. Dai shaloi, Dawi kawan kaga nna, du gaw, nhtoi rau, nhtu rau, kadoi di la nna, baw hpe hpai mat ai. Shi gasat dang ai wa hpa rai ta? Dai ni mungkan masha ni yawng, Israela amyu gaw Karai Kasang hte rai nna hte sakse tai na matu rai nga ai. Shi a makam wa sumra mi nga ai hpe hkum da ai. Hpa majaw Gawliat hpe dang da. Shi gaw shaman hkrum da sai wa, Samuela e shaman ya wa rai nga ai. Karai Kasang hte rau rai.